Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 1 of Blank the series. So, it's been a little while since I watched the trailer. I do remember, basically what happened in the trailer. It's just been a while. I finished up a few shows that I'd been filming, and I thought it was time to finally, slot Blank in there. So I haven't looked up anything after that, except that obviously I'm on Twitter a lot. So I know that it had 6 episodes for like the part 1, and then part 2 is releasing in a few days. Regardless of that, I'm probably only going to be watching this one at a time. Simply just because my filming schedule is really tight right now. I'm filming a lot of stuff, and I'm trying to release stuff relatively soon after filming it. Like, I have a bunch of stuff in reserve that I pre-filmed all of most of last year up to now. And then I have some stuff that, like for example, 23.5 and now Blank, I'm filming closer to its air date, and I'm going to try my best to upload these. If you've been watching my 23.5 reactions, I've been uploading them about 3 or 4 weeks behind. So like right now, I've uploaded, I think, episode 6 to YouTube. But I filmed episode 10 and put that on Patreon. So just to give you context, it's probably going to be similar for Blank as well. I'm starting fresh from season 1, right? Or part 1, whatever. It's like one season, but they split it into, for whatever reasons behind the scenes. I don't really know. And I don't care to look it up because I feel like it's going to spoil me. Anyway. I'm filming this right when part 2 is about to drop, but I'm not necessarily going to double drop or anything like that for any of the episodes. So just bear that in mind. These episodes will be released once a week, just so that I can stay ahead of the editing and things like that. There might be additional episodes up on my Patreon, but because of the way it's happening, I don't know how much ahead I can be. On my Patreon either. I'm probably try and stay a couple episodes ahead on my Patreon. Now, in terms of the series, I haven't really looked up anything after the trailer. So I did get a few comments on the trailer reaction, but some of them kind of felt a little spoilery. So I started to read them and then I stopped. Going to be perfectly honest, okay? So, just saying. I do consider book talk to be spoilery for a show, okay? And the main reason is because we don't know, or at least I don't know, what they're going to put in the show and what they're not going to put in the show. So when you talk about the book, it is going to spoil me, okay? Now, I have a very funny relationship with spoilers. I don't want to say I don't hate them. I don't like them, but I can still enjoy a show if I'm spoiled, but I feel like you guys won't enjoy it if I'm spoiled. Does that make sense? I might enjoy a show less too if it's spoiled for me. But I can still see value in a show, even though I know what's going to happen, major plot points or twists and stuff like that. I can still find value in watching it, but it's just probably less exciting, to be honest. So book stuff, book talk, all that stuff, I consider that spoilers. Even if you think, oh, this scene has already happened, so I can talk about it, I don't really consider that a good idea either. Because I don't know what the writers are going to move around or switch around or repurpose for a later scene, stuff like that. That happens all the time with adaptation. You take a part of a scene and you put it here,
and then you take a part of a scene and you put it here because you think it's thematically better for this episode, that kind of stuff. That stuff happens all the time. Those are like, you know, adaptation choices. So I don't consider it clear and safe until after the full series is done, and then talking about book differences and stuff like that is fine, at least in my opinion. So just FYI. So if I read your comment and I feel like maybe there's some spoilers in there, most likely I'm just gonna hit it hard and then not read it. But it's okay. In terms of this first episode, like I said, I only know what I remember from the trailer and the fact that I learned that this is the same author, the original novel, same author as Gap, and it's set in the same world as Gap. And also Dream is also a novel from the same writer. And I'm watching My Marvelous Dream Is You right now too. So just FYI. All right, I'm ready to just get into the first episode. Let's just watch it. All right, let's go. I literally only watched that teaser, so I don't know anything about what's going to happen in here. Blank. I mean, I guess I know generally because I watched Gap, but there might have been differences in how they adapted Gap from the novel, so you know, it might not exactly sync up with this show. Like, I know it's about the sisters and she's one of the sisters, etc., etc. And we all know how that shit ended in Gap. แล้วคุณคู่ควรเหรอ ไม่มีใครจะเหมาะสมกับคุณเท่าผมแล้วไม่ว่าจะเป็นฐานะการศึกษาแล้วผมก็ Okay, just getting matched up by the grandma, I assume. ไอ้เชษมึงจะไปเจอเจ้าสาวตอนนี้ไม่ได้นะเว้ยโบราณเขาถือเฮ้ยแป๊บเดียวก็ได้เจอกันแล้วหรือเปล่าวะใจร้อนไปได้ฉันมีเรื่องจะต้องคุยกับคุณหนึ่ง Oh, she's gone. Oh, took the ring off and everything. It's over. Oh, I know this actress. ไม่มีมารยาทบอกกี่ครั้งแล้วให้ระวังกิริยา 3 ขอโทษค่ะ แต่ Oh, คุณหนึ่ง this is หายตัว Sam. ไปแล้วค่ะ Okay. คิดอยู่แล้วว่าคุณหนึ่งจะต้องก่อเรื่อง อยากจะรู้นะว่าจะไปได้สักกี่น้ำ So this is the one in Gap, like she burned her art and stuff, right? I do know that she's an artist. I guess that's something I know. Right? คุณหนึ่ง หม่อมหลวงชาติกำเนิดอันสูงส่งทำให้ชีวิตเราแตกต่างจากคนอื่นสูงส่งจนอยากจะหนีให้ไกลจากมัน How fortuitous that they came just at this moment. เฮ้ย I mean, take the L, sir? คุณหนึ่ง But why are we weirdly not seeing this man's face? What's the reason for that? Like, either
we're gonna meet him again later, but I mean, ความคิดที่ why ถูก not ปลูก show his ฝังจน face? เราเชื่อว่า มันไม่มีใครเหมาะสมกับเรา ใน Okay. เมื่อบนโลกนี้ไม่มีใครคู่ควรกับเรา เราก็ไม่คิดจะรักใคร ไม่มีทาง อันหนึ่ง ไม่คิดว่าเราเจอหน้ากันบ่อยไปหน่อยหรอ ไม่เห็นจะบ่อยเลย เจอกันวันละไม่กี่ชั่วโมงยังน้อยไปด้วยซ้ำแล้วนี่จะเก็บร้านหรือยังนะเดี๋ยวเขาช่วย ไม่ต้อง ทำไมไม่อ่อนโยนหงุดหงิดแล้ว I ใช่ do ไหม know that this is obviously the second female, or not ไม่รี second บกลับ female บ้าน lead, ไป but ทำการ the บ้านอ่านหนังสือสอบเหรอคะ other female lead. แม่แต่หนูก็พูดเรื่องสอบเหรอ Not them having the name, Blah. the same name. Yeah, this is weird, girl. เนี่ยว่าจะมาหาหนึ่งให้หายคิดถึงซะหน่อยนันมาพูดเรื่องเรียนอีกแล้ว แล้วจะให้เราพูดเรื่องอะไรอ่ะ ก็ตัวยังเป็นนักเรียนอยู่นี่ แล้วพูดเรื่องของเราไม่ได้เหรอ อย่างอันหนึ่งรักเขาอะไรอย่างเงี้ย กลับบ้านไปได้แล้วไป ไม่กลับ Oh, this is not for me มีอะไรก็ because พูดมา I hate this kind of personality. Oh my จะถือว่า god. หนึ่งรับทราบแล้ว Woo. แล้วหนึ่งก็ต้องรับผิดชอบไป I'm หา like ผู้ฟังนะ ทำไมเราต้องรับผิดชอบด้วย โอ้ย มีอะไรก็พูดมา เขากำลังหนีออกจากบ้าน เฮ้ย ในเมื่อหนึ่งรับรู้แล้ว ขอเขาอยู่ด้วยเนาะ ไม่ได้ นะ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  Oh no. ไม่เอา Not เขาไม่กลับ not the show name on the wall behind งั้ them. นเขานอนหน้าหอก็ได้ ตามใจ ตามใจแปลว่าให้เขาอยู่ด้วยแล้วใช่ไหม นี่ เราพูดจริงๆนะเลิกวุ่นวายกับเราสักที มันน่ารำคาญ อย่าให้ถึงขั้นที่เราต้องย้ายหนีเลยนะ ไปได้แล้ว Now, is there a poster on the wall called blank? Just as like a, tongue-in-cheek, wink at the crowd, at us, the audience? Or is there like some kind of IP in this universe that's called blank? That is both a reference to the real world title and some kind of reference to their เขาอะไม่เหมาะ situation. กับเป็นพนักงานเงินเดือน That felt really fast for a part. I'm gonna go back and look at that part, see if it was really short. It felt really short. It was like 5 minutes.หนึ่ง Yeah. วันนี้มีประกาศคะแนนใช่ไหม Let's see your raise, girl. I'm guessing not good. ค่าเช่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจัดการให้ เงินแค่ 8,000 ยังจะผัดไปพรุ่งนี้อีกเหรอ เราบอกว่าพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้สิ เราไม่เบี้ยวหรอกหน้า ก็ทำให้ได้อย่างที่พูดละกัน อย่าเลทอีกล่ะ
นี่ก็เข้าเดือนที่ 6 แล้วนะคะ ที่คุณหนึ่งยืมเงิน3จ่ายค่าห้อง เขาก็กำลังจะเอาภาพไปขายที่แกลเลอรี่อยู่นี่ไง So เดี๋ยวเขาได้เงิน she's มาเขาก็คืนตัวเล็กน่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก 3ไม่ได้มีปัญหาเรื่องนั้นค่ะ3ห่วงแต่ว่า ถ้าวันหนึ่ง3เกิดเป็นอะไรขึ้นมา คุณหนึ่งจะอยู่ยังไงคะ ก็ถ้าตัวเล็กเป็นอะไรขึ้นมา สมบัติทุกอย่างของตัวเล็กก็จะเป็นของเขาไง 3ไม่ได้ล้อเล่นนะคะคุณหนึ่ง จริงๆเพื่อน3หลายคนน่ะอยากได้ตัวคุณหนึ่งเข้าไปทำงานที่บริษัทมากเลยนะคะ Why not just get like a regular job? Like เขาอะไม่เหมาะกับเป็นพ you นั don't ก have งาน to เงินเดือนทำ Pause. You don't have to work at whatever this company is. You don't have to like only try and rely solely on your art for money. Like there's plenty of artists that have other jobs. Like maybe she does, maybe we just too early in the series to see it, but like I'm like, you know, get a I don't know, barista job or something. Like sorry, I have barista on the mind because I'm watching Domino Day right now, this British show, and she's a barista. But I'm like, you know, she's making ends meet with that barista job. Like, find something that you can do. I mean, you have like, you know, rich people education. I'm sure there's something you could like apply for that would suit your educational level. That would be maybe like remote, something remote, so it lets you stay home and still paint and, you know, make your own hours or something, like a remote, I don't know, remote assistant or whatever, like something. Do that to make money so you can pay for rent and food and board, etc. I mean, that's part of rent, but you know what I mean. Food and board. And then, you know, paint and show your paintings on the weekend, งาน etc. งกๆไป etc. วันๆหรอกนะ แต่ It's 3 not ก็เป็นพนัก easy, งาน but เงินเดือนทำงานงกๆไปวันๆนะคะ you make it work. เดี๋ยวเขาได้เงินมา เขาจะคืนตัวเล็กทั้งหมดเลย 3ไม่ได้มีปัญหา แป๊บนึงนะ Also ตัวเล็ก maybe you should get a studio and apartment combination so that you paint where you live. That way you don't have to pay for two, you know, ทั้งหมด 72,000 buildings or คุณหนึ่ rooms ง or จดไว้ whatever. จริงๆเหรอคะ ยืมก็คือยืม 20,000พอไหมคะ 8,000 ก็พอ แล้ว คุณหนึ่งจะกลับวังเมื่อไหร่คะ That's a never. ขอโทษนะตัวเล็ก Oh, not the grandma been there. โดนวางสายใส่อีกแล้วละสิ เงินน่ะ ไม่ต้องโอนไปให้นะ ถ้า3ไม่โอนแล้วคุณหนึ่งจะอยู่ยังไงคะ อยู่ไม่ได้เดี๋ยวก็กลับมาเองแหละ This line delivery is a little. It's fine. อยากออกไปอยู่คนเดียวกับอาชีพวาดภาพบ้าๆนั่น ก็ให้มันรู้ป่ะ ถ้าไม่มีเงินจากคุณ3ความดื้อของคุณ1จะอยู่ไปได้สักแค่ไหน แต่นี่มัน4 ปีแล้วนะคะย่า ออกไปได้ละ เดี๋ยวย่าจะพักผ่อน I mean, okay. โห 20,000 เลยเหรอตัวเล็ก ขอบใจนะ Mm. No, but really, unless you make it big, you gotta do a different job. Oh, she got switched. Oof. Sorry, girl. ทำไมยังไม่นอนอีก หนึ่งอ่านหนังสืออยู่ค่ะยาย หนูอ่านหนังสืออยู่จริง รู้ใช่ไหมว่าถ้าโกหกยายแล้วจะโดนอะไร Why is she not like that? Very interesting.
อ่านหนังสือเสร็จก็รีบนอนซะล่ะ ค่ะยาย Not the whole I'ma abuse you and then pretend like I give a fuck after. Oof. So anyway, what was I saying? Yeah, I can't remember what I was about to say. So it's fine. I'm sure it'll come to me later. Crashing the pine on the marble floor. Yeah, put up that sign I read love and joy. Yeah, I want more. Yeah, she want more. Ornaments ones of the flashing lights. She only will hit to a certain song. Her channel is orange by flannel thong. Come tag along, come tag along. Crash, love, lost in a man. I remember what I was about to say, which was she could get a job that still has art as its main, you know, focus. ไม่ลองเหรอคะคุณหนึ่ง So she could still do art while also making money that's a little bit more practical instead of like, ป้าค่ะคุณหนึ่ง you know, sorry, instead of like trying to, you know, do her gallery shows, etc. like that, and that's her sole source of income. She could also like, I don't know, design book covers, stuff like that, you know. ถ้าตัวเล็กจะมาบอกให้เขาไปหาย่าเขาบอกเลยนะว่าไม่ คุณหนึ่ง นี่มันก็ผ่านมานานแล้วนะคะ แล้วตัวเล็กลืมเรื่อง Has คุ she ณสองได้หรอ changed? ระหว่างเขากับย่าตัวเล็กโทษใครมากกว่ากัน ที่คุณสองต้อง Imagine ตัวเล็ก being homophobic and having 3 lesbian daughters. แล้ว Hilarious. ก็รักย่าด้วยแต่อย่าพยายามให้เขากลับไปเลยนะ I mean, terrible for these girls, but like. อันหนึ่งใจร้าย ถ้าอันหนึ่งไม่สอบ เธอเติมคำว่ารักลงไปข้างในช่องว่าง I like this outfit. This brown and the wide leg pants. เดี๋ยวสิคะอันหนึ่ง อะไร ก็เขาไปหาอันหนึ่งที่ตลาดมาแต่หาไม่เจอ วันนี้แต่งตัวสวยเชียว ไปไหนกับใคร บอกเขามาเลยนะ ไม่บอก มันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของตัว ตัวนั่นแหละมาทำไม ก็เขาบอกแล้วไงว่าเขาหนี่ออกจากบ้าน ไม่ให้มานี่แล้วเขาจะให้เขาไปไหนอะ บ้านเพื่อนตัวไง ไม่เอาอะก็โดนจับได้กันพอดีดิ อีกอย่างเกรงใจพ่อแม่เพื่อนด้วย เกรงใจพ่อแม่เพื่อน แต่ไม่เกรงใจเราเนี่ยนะ จะเกรงใจทำไมอะก็เขากับอันหนึ่งเราสนิทกันจะตาย เฮ้ย เราไปสนิทกับตัวตอนไหน ตอนไหนไม่สำคัญเพราะสุดท้ายเราก็สนิทกันอยู่ดี ทำไมชอบพูดเองเองนะ ไม่อายบ้างเหรอ เขาว่าด้านได้อายอดค่ะ ก็เขาอยากได้อ่ะอันหนึ่งห้องอันหนึ่งอยู่ชั้นไหน ห้องอะไร เรารีบขึ้นไปกันเถอะอันหนึ่งหยุดทำไมอ่ะ รีบพาเขาขึ้นไปสิ เราไม่ได้บอกซะหน่อยว่าจะให้ตัวขึ้นไปด้วย ตัวต้องกลับบ้าน ก็อันหนึ่งบอกว่าจะให้เขาอยู่ด้วย เราไม่ได้พูดสักค ก็ก่อน Yeah, ที่ when จะ did she เล่า say ว่าเกิดอะไร that? ขึ้นกับเขา อันหนึ่งก็รับปากแล้วอ่ะ ไม่รู้แหละ อันหนึ่งพูดแล้วจะคืนคำไม่ได้นะ ำโอ๊ยจะอะไรกับเรานักหนาเนี่ย วันนี้เราต้องวาดรูป เขาก็มีการวาดรูปส่งครูพอดีเลย จะจ้างเราวาดรูปให้ จะให้อันหนึ่งสอนวาดรูปต่างหาก สอนวาดรูปมันสอนวันเดียวได้ที่ไหน ถ้าสอนวันเดียวได้แล้วเก่งขนาดนั้น เราคงเปิดโรงเรียนรวยไปละ ไป เราไปส่ง Also a plan?
อันหนึ่งใจร้าย Could make money ถ้าหนึ่งไม่ teaching สอ other นเขา people how วาดรูป to วัน paint นี้เขาจะอยู่ while ตรง also นี้ painting ไม่ on the ไป side ไหน for yourself. เฮ้ยเงียบ Like I feel like there were ways that she could like really cut off that family and be like, ถ้าเรา no, สอนตัว none วา of ดรู this ป anymore. วาดเสร็จตัวต้องรีบกลับบ้านไปนะ ชั้นไหนห้องอะไร Not like her sisters, but her grandma. I mean, เบลห้องอะไรอะคะชั้นอะไรอะ เพราะเธอนั้นเดินเข้ามาทำให้ใจมีปัญหาเริ่มมีอาการสั่นๆข้างในมาทำให้ฉันสับสนวุ่นวายวกวนแบบนี้ได้ไงหรือจะใช่ไอ้คำนั้นเธอเติมคำว่ารักลงไปข้างในช่องว่างเข้ามานั่งตรงกลางระหว่างหัวใจทำไมเป็นเธอกับเธอนะก็ไม่รู้เพราะ dozing while sitting up straight. Oof. คือเธอคนนี้นี่ไงที่อยู่ในใจฉัน ทำไมต้องมาใกล้เราขนาดนั้นด้วย ก็เขาอยากดูรูปพี่อันหนึ่งวาดใกล้ๆแล้วทำไมอันหนึ่งต้องวาดรูปเขาอีก ทีตอนเขาจ้างก็บ่นเขา ก็วันนี้เราวาดรูปวิวมาทั้งวันแล้วอะอีกอย่างแถวนี้มันก็ไม่มีหมามีแมวให้เราวาดซะหน่อย โหเขามีค่าแค่หมาแมวเองเหรอ แล้วของตัวเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วค่ะเป็นไงพอจะส่งครูได้ไหมคะ ก็ได้นะ แต่ถ้าตัวไม่ได้จะต่อสายศิลปะ ก็ไม่เห็นต้องซีเรียสเลยนี่ I mean, you could do it in your free time. Lots of people draw and paint and stuff like that just for, you know, the fun of it. It's a hobby. It's okay. อันหนึ่งไม่รอเขาเลยอันหนึ่งใจร้ายอ่ะ เนี่ยเอาคนไม่ใจร้าย เราก็ไม่ได้ขอให้ตัววิ่งตามเราซะหน่อย เด็กอายุอย่างตัวจะมาวิ่งตามเรา Yeah. ไม่เหนื่อย How มาก old is she? For เห real. นื่อยค่ะ แล้วก็หนักด้วย เขาลงโทษที่อันหนึ่งให้เขาคอยวิ่งตามอยู่เรื่อย เราก็ไม่ได้ขอให้ตัวมาวิ่งตามเราซะหน่อย แล้วก็ไม่เข้าใจด้วย ว่าเด็กแบบตัวจะมาวิ่งตามเราทำไม เขาเด็กแล้วมันทำไมเหรอคะ ปัญหามันอยู่ตรงไหนเหรอ นี่ไม่เข้าใจจริง ๆ หรือแกล้งมึน ข้อแรกนะ Yeah, what do you mean? คือเราเป็นผู้ใหญ่ Indeed. ข้อ 2 คือตัวเป็นเด็กกับโปโล Indeed. และข้อสุดท้าย เราเป็นผู้หญิงเหมือนกัน Not a problem. ชัดไหม ก็แล้วความรักมันมีกฎด้วยเหรอคะ ว่าต้องอายุห่างกันเท่าไหร่ แล้วกฎข้อไหนมันบอก ว่าห้ามผู้หญิงรักกัน One in which you're an มีใครบัญ adult? ญัติ นี่ตัวก็บอกเราหน่อย First step. ทำไมเราจะต้องมาชอบตัวตัวมีอะไรที่คู่ควรกับเราหรอ Bare minimum. เขารักอันหนึ่ง เขารักอันหนึ่งค่ะ เขารู้ว่าวันนี้เขายังไม่คู่ควรกับอันหนึ่ง แต่สักวัน เขาจะคู่ควรกับอันหนึ่งให้ได้ เขาสัญญา จะกินอะไรก็สั่งเพิ่มได้เลยนะ
เราเลี้ยงเอง โห นี่กลัวว่าเขาจะมองว่าเป็นคนใจร้ายจนต้องพามาเลี้ยงเลยเหรอ พูดมากกิน I ain't gonna say what I was thinking when she said that. I'll leave it alone. Oh, is this gonna be her ex? The guy whose face we never fully saw? Yeah. เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวสิครับ คนรู้จัก ไม่ Never met this man in my life. ที่เรียกเรา มีธุระอะไรกับเรา I mean, stay consistent, ma'am. Do you know him or not know him? ผมเป็นผู้สมัครสสมาลงพื้นที่ฝากด้วยนะครับ I mean, cool. I mean, I know that that's her ex-fiance. But what... right? Like, everybody can see the vibes are weird. Like, just be honest about who he is and how you know this man. จ้องเราทำไม อันหนึ่งคิดอะไรกับนายผู้สมัครนั่นหรือเปล่า ฮะ ตอบเขามาสิ คิดอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่ได้คิดจะไปรับนามบัตรเขามาทำไม แล้วถ้าคิดไม่คิดมันเกี่ยวอะไรกับตัวด้วยเนี่ย เกี่ยวสิ ก็เขาชอบอันหนึ่งนี่ พูดง่ายจังเลยนะ ที่พูดมาเนี่ยไม่อายบ้างเหรอ ไม่อาย อันหนึ่งเป็นคนเดียวที่เขารู้สึกไม่อายอืมรักเขาชอบเขาแล้วบอกมาได้อะมันอึดอัดเนาะ ก็เลยจะมาระบายความอึดอัดกับเรางั้นสิ เปล่าซะหน่อย แต่ก็ดี ถ้าอันหนึ่งไม่หงุดหงิดก็แปลว่าอันหนึ่งอารมณ์ดี เขาชอบ สรุปว่าดีทุกอย่างเลย ใช่ อันหนึ่งทำอะไรก็น่ารักทั้งนั้นแหละ กลับบ้านไม่ได้แล้วไปวุ่นวาย งอแงได้ไหมเนี่ย เขายังไม่อยากกลับบ้านน่ะ แต่ตัวรับปากเราแล้วว่าถ้าเรายอมสอนวาดรูปตัวจะกลับบ้าน ไม่กลับไม่ได้หรอเขาอยู่ด้วยนะนะ นี่เป็นไรเนี่ยไม่ยอมกลับบ้าน เดี๋ยวเราไปส่ง Okay. Is she gonna fall? Oh, I thought we were gonna do one of those classic like bus trope moments where they lose their อัน footing. นี้คือคนที่ใช่ของเขาจริงๆด้วย อยู่ก็จะรู้สึกมีพลัง เฮ้ยอย่าเกาะแกะได้ไหมเราร้อน อ๋อแต่เขาอยากอยู่แบบนี้นานๆนี่ อันนี้คือความสุขของเขาไง แต่เราร้อนไง ที่บ้านไม่มีคนให้กอดหรือไง กอดเราอยู่ได้ Couldn't be me, I guess. เป็นไรอะ ก็อันหนึ่งไม่ชอบให้วอลแวร์ไม่ใช่เหรอคะ อย่าทำแบบนี้ อะไรคะ อย่าประชด เปล่านะคะ ก็เขาไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง We can tell. We can tell, ma'am. สรุปแล้วยังไง ที่บ้านไม่มีคนให้คุยด้วยเหรอ เป็นอะไร ก็ไม่รู้จะตอบยังไง ส่วนคนที่บ้าน ก็ไม่รู้จะคุยอะไรด้วยนี่คะ ช่องว่างระหว่างวัยมั้ง พ่อแม่แก่มากเลยเหรอ ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ค่ะ แล้วพ่อแม่ตัวไปไหนอะ Yeah, where are your parents? Did they ไม่อยู่แล้ว pass?
เงียบทำไมล่ะคะ อันหนึ่งเป็นคนเปิดประเด็นนะ กำลังเศร้าได้ที่เลยเร็วสิถามต่อ So how did they even know each other then? How did you guys first meet? Was it just at the market? Like แล้วตัวอยู่กับใครอะ อยู่กับยาย อยู่กับยาย แค่2 คนเหรอ ใช่ค่ะ มีแค่เขากับยาย แล้วหนีออกจากบ้าน ทิ้งยายไว้คนเดียวได้เหรอ เกิดยายเป็นลมเป็นแรงขึ้นมาจะทำยังไง อันหนึ่งไม่รู้อะไร อันหนึ่งก็พูดได้นี่ she's thinking grandma, like old lady with, well, I guess I was about to say old lady with a cane, but that's exactly what she was like. ยายดุมากเลยเหรอ ค่ะ แล้วที่หนีออกจากบ้านเนี่ย เป็นเพราะว่าทะเลาะกับยาย หัวล้ออะไรคะ Because she did the same thing. เปล่า แค่คิดถึงคนที่เขาคล้ายตัวน่ะ แล้วทะเลาะกับยายเรื่องอะไรล่ะ สอบเก็บคะแนน แล้วเขาทำได้ไม่เต็ม ยายก็เลยตี คนแก่จะไปแรงเยอะอะไร ตีไปก็ไม่เจ็บหรอกนะ เขาไม่รักอันหนึ่งแล้ว I mean, it also kind of doesn't Peraya. matter. เจ็บมากเลยเหรอ ร้องโซเวอร์เลย Like ไหน เฮ้ย abuse is abuse. ถึ Like งหน้าบ้านเขาพอดีเลยค่ะ เขารีบเข้า even มา if it was the kind of a ขาไปโดนอะไรมา hit ห that กล้มค่ะ didn't leave a แต่ว่ามัน scar, ไม่ใช่ it'd still be แผลหกล้มนะ abuse. ต้องรีบไปแล้วค่ะ I mean, it's still an act of violence. Like, just saying. Is she living in a hotel? Is this like one of those, like, what is this? Is this like one of those places where it's like part of it is a hotel and part of it is residence? Or is it like extended stay? Because I'm like, no wonder she can't fucking afford living here. Girl, get an apartment. Girl, move into your studio and live there or something. Or find a place where you can make it both a studio and your home and just put a bit up or something. Like, what in the world? Please tell me that she is not forking up money to live in this hotel talking about, why can't I make ends meet? คุณหนึ่งต้องได้คะแนนเต็มเท่านั้น After 4 years, the first 6 months, I get that. But at a certain point, you got to look at your finances, look at your means, and make a change. Yep. Her going to sleep with a full face of makeup. I love that about TV shows. This is all natural, don't you know? Boop, boop, boop. All right, that was episode 1 of Blank. I mean, it's a pretty good start. Acting's good. Acting's really good. I don't know. I guess I'm. Maybe I wasn't really vibing. I don't know. Like
Listen, this is just my personal taste. I'll talk about the characters in a second, but this is just my personal taste. But I would find this girl, the younger girl, so annoying. Like, I would just tap out. Like, immediately. Just couldn't be me. But, let's actually talk about the characters. So, my own personal feelings aside, I get why, you know, there's a connection between them. I get it. Obviously, they are coming at each other with, like, you know, shared kind of, I guess, experiences in terms of their home life, this kind of cold, distant, abusive home life with, you know, grandmother who in whatever fashion disapproves of them. I mean, obviously it's a little bit different. Older Nung has, Kun Nung has, you know, siblings and whatnot, and she has, you know, other relations, but overall they have a very kind of similar experience when it comes to, you know, a domineering family home life, which of course makes it easy for them to both feel lonely and isolated, yet also find, you know, I don't want, well, yeah, I guess comfort, that's the word I'm looking for. Find some kind of, you know, comfort in each other and figure out how they want to move forward. Obviously, you know, this first episode had to set up both of their characters so that we understand who they are and why they feel the way that they feel. I think it did a pretty good job of that. You know, it's only like 35 minutes, I think, this first episode. I think all the episodes are about half an hour. So, I mean, I feel like I know who, for the most part, who both of those characters are and why their basic motivations, I mean. I mean, some of it is also because, obviously, having watched Gap, I know some of, like, Kunung's history, some of it, not all of it, but some of it. And I know some of that whole, like, the whole situation with her and her grandma and them being nobility / royals and the whole, like, arranged marriage stuff. Like, I know all about that. So I'm coming into that with some of that knowledge, which I think is coloring also my quick ability to pick up some things. I mean, I think even if I didn't have that, I would still understand. I mean, they literally talked about how she's a noble and that she ran away from her marriage, and her ex-fiance is still around somehow, and he really thinks that he's worthy of her, etc., etc. There's a lot of conversation about that, right? I don't want to say a lot. There's like 2 people, or 3 people, I guess, who've mentioned it. You know, he's talking about how he's worthy of her, and she's like, I'm looking for somebody who's worthy of me, but nobody's worthy of me, so I'm okay with being alone. And then of course you have the Arnung, I think her name is, or just Nung, whatever, the younger Nung, having said that she will become worthy. And so you have this idea of worthiness and who suits who because of that worthiness. And I'm sure we'll get this eventually, but I'm sure the grandma is like also basing her decision on who she wants her grandchildren to marry based on her criteria for worthiness. And so you have this examination of what do you put in your list of this person is worthy, this person is not worthy. Like, how do you compile that list? And the fact that everybody has a different list. You know, the grandma's list has these certain things. Probably has to be a certain level of nobility, maybe, too. Or has to be have a certain amount of money. Coming from a certain family background. Has to be a man. You know, that's on her list. On his list, the fiance's list, is certain things like has to have a good education, has to have blah blah blah,
you know, and that's what he considers himself to be worthy for her. He knows that he has these things on his list. She, Kunung, has these things on her list. We don't know what her list is exactly yet, but she does have a list in her mind of who is worthy of her and who's not. And of course, we have the younger Noon, who is trying to understand what Kunung's list is so that she can match it. And I'm guessing that's what a lot of her behavior is like. It's like trying to find what kind of behavior she can put on in order to match the list that Kunung has in her head. But I mean, you're never going to match that perfectly, first of all, because it's in Kunung's head, but also because you shouldn't define yourself by, you know, somebody else's list of things that they think are desirable. Just saying. So like, you know, and of course we had the conversation here at the end, near the end, about, you know, these are the reasons we can't be together, from Kunung, and the younger Nung just saying, all right, well, what criteria would have to be met for us to be together? Like, how do you define that? Let's, you know, show your work on this list. Like, give me some definitions or something, some descriptions. You know. So I think that was a pretty strong theme throughout this 35 minutes or so. So, you know, off to a pretty good start. I mean, like I said, it's a little bit slower. I'm not exactly super connected to the story yet, but it's only been like half an hour, so I'll give it a couple more episodes before I say, you know, is it for me or is it not for me, you know? So that's all I'm saying. It doesn't mean I'm not going to watch it. It just means that sometimes you watch something and you know that you're not really connecting to it, but you just still watch it. You can appreciate it. But we'll see. We'll see how it unfolds. We did meet Sam in this one, this universe's version of Sam. Very different from the Sam of Gap. I don't know which one has changed based on the book, and I don't actually kind of care to know. Like, this is going to be a different Sam. And I'm fine with that. I'm fine with approaching this as just a different universe. It's okay. And there's some tangential information that I will carry over from Gap, but I'm okay if we, you know, don't follow exactly the same as Gap. That's okay. Anyway, I spent a long time in this episode, like, concerned about Kunung's finances. Sorry about that, y'all. Like, it was just, I don't know what, but I was so stuck on that. I was like, okay, so you moved out in a rebellious way to be like, I'm cutting off ties, I can make it on my own, but you're also, like, constantly going back to them for money? And I'm like, I mean, okay, sure. Sometimes you just need help, and it's okay to ask for help. It's okay to rely on your family and everything. But there's also a certain level of, oh, I was expecting a different attitude about that. But no, it's okay. But also, I think that she's very, you know, rich girl who's never been poor about it, because she's absolutely not doing the best she can in order to, you know, save on her finances. I feel like there are things that she could do so that she wouldn't have to go back to her family as much, and open up those doors for the grandma to weasel her way in or to fuck shit up for her in some other way. Like, but, you know, where would the drama be if we wouldn't have all that shit unfolding later on in the series? The grandma just coming in and wrecking shit and stuff like that. You know that's gonna happen. So we'll see. All right. We'll go ahead and leave it there. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Going over to Patreon for other shows, because I think I'm going to be able to put most, if not all, of this series up on YouTube. So we'll see. If I am able to, then over on YouTube, I just have some other shows that I'm reacting to that I have not released to YouTube yet. The only thing I've been releasing to YouTube so far has been 23.5. But over on Patreon, I have completely finished Chaser Game W. I've completely finished the first season of Wheel of Time.
and I'm about to start working on the season 2 of Wheel of Time. Also a Sapphic show, or with it's not really a Sapphic show. It's a show with a main character who is Sapphic. But the point of that show is not romance or, anything like that. It's an ensemble show, and it's, the point of it is fantasy. But one of the main characters is queer, so. And there's going to be, as somebody who's read all of the books, there's going to be more queer characters that come later. So, based on everything I know about the show. Anyway. So if you're interested in that, check that out. Also over there, I've started uploading Moving. So I only got the first couple episodes up, but I'm working on the rest of the episodes. So I'll be slow uploading those, and then I'm going to start uploading some other things that I'm watching. I just started My Marvelous Dream Is You, which I will be uploading both to Patreon and to YouTube. I also started my stand-in, the BL, which I will be uploading again to Patreon and then eventually to YouTube. So, yeah, just to give you a glimpse of what's going on over there. But yeah, let me know what you guys think, and I will see you guys in the next episode. Bye. Whatever, all this ever, but you long gone, it don't matter.